Desconecte la secadora del tomacorriente en la pared. Remueva el filtro que recoge la pelusa. Y remueva estos dos tornillos. Use un destornillador plano de esta manera para abrir el panel de arriba. Y recuéstelo contra la pared. Compruebe el sello trasero del tambor. Y si está roto o le faltan pedazos, es necesario reemplazarlo. Agarra la correa y gire el tambor hasta que los tornillos de 1T, los desviadores de ropa en el tambor, estén en línea con este roto. Afloje este tornillo hasta que la cabeza del tornillo esté un poco afuera. Coja un gancho de ropa de alambre y doblele la punta de esta manera. Enganche el alambre en el roto de la pared de atrás y tuérzalo alrededor de la cabeza del tornillo de esta manera. Esto aguantará el tambor en su lugar y se le hará más fácil remover o instalar la correa. O puedes hacer un gancho de alambre como este y solo tienes que conectarlo entre la cabeza del tornillo y en el roto en la pared de atrás. Use un destornillador plano pequeño para desconectar el interruptor de corriente de la puerta. Para remover el panel del frente, tienes que remover estos dos tornillos y levantar el panel para desengancharlo de los ganchos en la parte baja en el frente de la secadora. Remueva los dos tornillos. Desenganche el panel y retírelo. Como puedes ver, el alambre de gancho sujeta el tambor bien fijo en su lugar. Acuéstese en el piso y remueva la correa del motor. Remueva el alambre de ropa y remueva el tambor con la correa. Ponga el tambor en el suelo y remueva el sello que está malo. Use un cepillo de alambre para limpiar el borde del tambor. Usa guantes de goma para evitar que el adhesivo se le pegue en las manos. El adhesivo de alta temperatura viene en la bolsa con el sello nuevo. Aplique el adhesivo en la mitad de arriba del borde del tambor. Y propáguela con el dedo. Deje que el adhesivo se seque por unos minutos, hasta que esté pegajoso. Asegúrese de que los puntos de sutura en el sello nuevo están apuntando hacia el tambor. Empiece a pegar el sello nuevo en la parte superior del tambor. Y continúe estirando y pegando la junta alrededor del tambor.
Ponga el tambor de esta manera en el suelo, y siga estirando el sello, hasta que esté en su lugar. Cuando termine, debe tener este aspecto, con los puntos de sutura hacia el tambor. Utilice el cepillo de alambre para remover cualquier adhesivo que pudo haber caído en la ranura, donde corren las ruedas que soportan el tambor. Asegúrese de dejar que el adhesivo se seque bien. Antes de instalar el tambor en la secadora, ponga el tambor en su sitio. Y asegúrese de que el tambor corre encima de las ruedas de soporte. Use el alambre de ropa para fijar el tambor en su sitio. Asegúrese de que el tambor se mantiene en su lugar. Ponga la correa alrededor del tambor. Asegúrese de que la correa esté montada en el tambor de esta manera. Si está de esta manera, está montada mal. Acuéstese en el piso. Ponga el tensionador de correa en su sitio y aguántelo con la mano derecha. Con la mano izquierda ponga la correa sobre el tensionador y pásela por adentro del tensionador. Agarre la correa con la mano derecha y con la mano izquierda empuje el tensionador hacia la derecha y monte la correa en el motor. Ponga el panel del frente en su lugar. Engánchalo en los dos ganchos en la parte de abajo. Esté seguro de que la parte del frente del tambor corra encima de esta pieza. Y asegúrelo con los dos tornillos. Remueva el alambre de ropa y ajuste el tornillo. Agarra la correa y gire el tambor despacio hasta que haya completado 2 o 3 vueltas para estar seguro de que la correa está en su sitio. Esté seguro de que el sello trasero del tambor está en esta posición alrededor del tambor. Si está así en alguna parte del tambor, será necesario ponerlo de la forma correcta. Agarra la correa y ponga un destornillador entre el sello y el panel trasero. Gire el tambor para que el sello vaya cayendo en su lugar. Así. Conecte el interruptor de la puerta. Baje el panel de arriba y empújelo para que se cierre. Instale estos 2 tornillos y ponga el filtro recoge pelusa en su sitio. Esta fue la forma de reemplazar el sello en la parte trasera del tambor. Para ver más videos gratis, visite nuestra página web en la siguiente dirección.